Үөһээ Бүлүү улууһун Далыр нэһилиэгиттэн биэс көстөөх Чарааҥы диэн эбэҕэ илимҥэ тутуллубут кыһыл көмүс балык туһунан сиһилии Анна Герасимова сюжетыгар көрүҥ. Далыр нэһилиэгин олохтооҕо Матвей Ломпордуров Чаарааны эбэҕэ сыллата илимниир. Ол эрээри быйылгы курдук соһуйбутум, дьиктиргээбитим суох диир. Матвей бу аҕыйах хонуктааҕыта илимигэр ураты өҥнөөх собо балык иҥнэн, бэйэтэ этэринэн WhatsApp нөҥүө бүтүн республикаҕа билиннэ. Дьэ, бэйэбин да соһутта, дьиибэ баайтык балык иҥнэн дьэ бастакы илиммин көрө сыртахпа бүтэһин диэки туох уонча миэтэрэттэн ыраас баулааҕа уонча миэтэрэттэн көстөр туох кытара сытар баайын диэки кытаран көстөр хайа бу тугуй диэтим чугаһаан кэлбитим ата ити көмүс балык кытархай өҥнөөх балык дьиибэргээммин бастаан өссө ыытаары гынныма Ытаары гынан бараммын, чэ, дьоҥҥо эттэхпинэ бу киһини симиир миини итэҕэйиэ суохтара диэммин, хаата түлүпүөнүм борустуой, түһэрэр кыах суох, ыытаары гынан баран, ээ чэ, дьоҥҥо эһэргээри далырга билэр дьоммор көрдөрүөм диэтим. Оттон хоботтон ураты диэн оттон мундулааҕа буолуо ол уонна ол туох халиаҕа бээтэ һис күөлэ туох даҕаны ол үрэх туох халан хилбэһэр хирэ буотах бээтэ туһуна сытар онно куталаах ото маһыттан хара маһыттан уулаах диэххэ сөп. Дьэ онон кини сибээстэһэр сирэ суох өрүстэн киирбит, хантан киирбит диэҕи бэйэтигэр үөскээбит балык диэхпин сөп мин. Илимҥэ иҥнибит эриэккэс собону айылҕа харыстабын үлэһиттэрэ кэпсэтэн улуус киинигэр киллэттэрдилэр. Собо далыр курдук ыраах сиртэн инчэҕэй муохха сууланан бэрт үчүгэйдик айаннаан кэлбит. Аҕалаат, сынньата түһээри собону кыракый бассейҥҥа ыыттылар. Инньэ түһэн баран билэн инньэ ууттан арахпыт ыраатта инньэ далыр мантан инньэ уонча көстөөх кэлбитэ. Ону биһиги оттон күөлгэ хайда эрэ ыытан оттон наһаа мээнэ ыыппаппыт буолар сиэккэ туохха ыытатаммын оттон күөлгэ кыратык сынньата түһүөхпүт оттон баран үөрэтэ түһэммит диэн оттон хайдах буолар салгыы оттон биһиэхэ үөһээҥилэрбитин кытта оттон сибээстэһиэхпит министиэристибэтин кытта. Балыгынан баай Сахабыт сиригэр көстүбүт остуоруйаҕа эрэ кэпсэнэр кыһыл көмүс собону тулуйан эрэ сыттар, салгыы кэтээн көрөр, үөрэтэр баҕалаахтар. Анна Герасимова, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.